Ya rabbi shalli ala Muhammad Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa maw'ala wa ba'du. Uh, baik Bapak Ibu sekalian, kawan-kawan santri yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kembali kita melanjutkan kajian Ihya Ulumuddin kita. Kali ini kita sudah berada pada pembahasan Syawahidul Aqliyah ya. Langsung saja, ila anqala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'lumihi wa barakatihi fi daraini amin. Fi syawahidil akliya, tentang syawahid-syawahid atau dalil-dalil akliya, tentunya yang berkaitan dengan keistimewaan ilmu. Khair, ikhlam, ketahuilah kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, anna'l-matluba min hadzal babi ma'rifatu fadilatil ilmi wa nafasatihi. Sesungguhnya yang dituntut dari ini bab adalah mengetahui keistimewaan fadilah kelebihan yang namanya ilmu pengetahuan wa nafaatihi dan juga keberhargaannya ya nilainya wa malam tufamul fadilah tu fi nafsiha ya, selama tidak diketahui tidak dipahami keistimewaan itu fadilah itu fi nafsiha pada dirinya artinya selama padilah itu sendiri tidak kita tahu ketahui kita tidak pahami walam yutahaqqal muradu minha dan tidak bisa dipastikan muradnya maksudnya tujuan darinya atau faedahnya atau hikmahnya la yumkinu an yu'lama wujuduha sifatan lil ilmi aw li ghairihi minal khisali maka tidak akan mungkin untuk diketahui wujudnya sebagai sifat bagi suatu ilmu atau yang selain daripada ilmu apa saja minal khisali termasuk dari kesenantiasaan termasuk sesuatu yang mempunyai faedah kurang lebih seperti itu jadi Alimam Al-Ghazali uh, ingin mengatakan kepada kita bahawa kita tidak akan pernah tahu yang namanya keistimewaan itu merupakan sesuatu yang mempunyai esensi pada sesuatu. Fadilah kita tidak akan pernah tahu esensinya pada sesuatu itu. Misalnya ilmu, ilmu itu punya sifat dan sifat ilmu itu adalah fadilah. Nah, esensi atau substansi dari fadilah itu sendiri apa dan bagaimana kita tidak akan pernah tahu. Kenapa? Karena kita tidak tahu fadilah itu apa dan bagaimana. Jadi hal yang pertama untuk kita menentukan bahwa ilmu itu atau apa saja itu punya keistimewaan tentunya harus kita tahu dulu keistimewaan itu apa dan bagaimana kurang lebih seperti itu Bapak Ibu sekalian falaqad dhalla anit tariq nah sungguh telah sesat dari jalan maksudnya terjebak ya. bahasa maupunnya lah salah lah kurang lebih seperti itu mantomaa orang yang ingin sekali ayyarifa untuk mengetahui anna zaidan hakimul bahwasanya zaid itu hakimul bijaksana amla atau tidak wahwa bu'dun tetapi dia jauh dalam artian jauh lam yaqham ma'nal hikmati wa haqiqatiha wa haqiqataha tetapi dia tidak pernah memahami makna daripada hikmah makna daripada kebijaksanaan itu sendiri dan hakikat daripada kebijaksanaan itu jadi Al Imam Al Ghazali ingin memperbandingkan kasus tentang keistimewaan ini fadilah ini dengan kebijaksanaan seseorang. Di sini dicontohkan oleh beliau jika kita tarulah misalnya ingin menilai seseorang, ingin mengetahui Zaid ini apakah dia istimewa dan dalam kasus ini keistimewaan itu adalah dari sisi dia bijaksana, hakim kita dianggap salah kita dianggap terjebak oleh al-imam al-ghazali ketika kita mau menilai dia sebagai orang yang punya kebijaksanaan tetapi kebijaksanaan itu sendiri kita tidak tahu apa dan bagaimana hakikatnya nah wal fadilatu ma'khudatun minal fadlina oleh karena itulah maka al-imam al-ghazali di sini ingin menerangkan kepada kita lebih dulu apa sih itu yang disebut dengan fadilah atau keistimewaan Beliau mengatakan wal fadilatu adapun fadilah itu ma'khudatun minal fadli itu diambil dari kata al-fadli wahia az-ziyadatu yaitu adalah tambahan jadi al-fadlu itu asal katanya yang mana makna daripada al-fadlu itu adalah tambahan kurang lebih seperti itu jadi fadilah itu kalau berbicara asal arti itu adalah tambahan nilai tambah Fa'idha tasyaraka shay'ani fi amrin apabila berkongsi dua sesuatu fi amrin pada satu perkara wa khassah ahaduhuma bi mazidin namun terkhusus atau punya ciri khas ahaduhuma salah satu daripada kedua sesuatu tersebut bi mazidin dengan kelebihan yuqalu fadluhu maka akan dikatakan kepada sesuatu yang mempunyai kelebihan itu fadluhu dia melebihinya <tuh> Artinya layak sesuatu yang mempunyai nilai lebih tersebut diberi label istimewa melebihi. Nah, eh, <tuh> misalnya ada dua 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 sesuatu lah syai ini ada dua sesuatu saya kasih contoh misalnya pensil yang ini pensil yang ini pensil. Nah kedua pensil ini syai ini ini itu berkonsi pada satu perkara. Artinya sama-sama digunakan untuk menulis. Ya, itu perkaranya. Ya, amarnya yaitu menulis. Nah, cuma salah satu daripada keduanya Bapak Ibu sekalian itu mempunyai ciri khas dengan adanya kelebihan. Nah, tarulah misalnya yang ini dia punya ciri khas atau khususiat yang melebihi ini dari sisi tarulah ini punya penghapus. Yang ini tidak punya penghapus. Maka yang ini itu layak dilabelkan fadolahu, layak dikatakan dia melebihinya, artinya melebihi sesuatu yang tidak mempunyai nilai lebih ini, yang tidak mempunyai penghapus ini. Kurang lebih seperti itu. Khair. <coughs> Walahu al-fadlu alaihi. Walahu dan baginya, bagi sesuatu yang mempunyai lebih itu al-fadlu alaihi. Ya, punya keistimewaan, artinya punya kelebihan alaihi ke atasnya, ke atas sesuatu atau lawannya yang tidak punya kelebihan tersebut. <coughs> Mahmakanat ziyadatuhu bima huwa kamalu dalika syai. Selama ya. Selama atau mahma ketika adanya ziyadatuhu, tambahannya itu atau lebihnya itu bima huwa kamalu dalika syai. Itu pada apa yang ia merupakan kesempurnaan sesuatu tersebut. Jadi yang yang satunya itu lebihnya itu adalah kelebihan yang merupakan penyempurna bagi dirinya, bagi sesuatu itu. Kasus yang saya contohkan tadi dalam artian pensil itu, yang satu ini punya penghapus. Nah, penghapus sebagai nilai lebih itu kan merupakan penyempurna bagi pensil yang ini. Kamalnya, itu merupakan kamalnya. Dari sini kita bisa pahami mafhum mukhalafahnya, Bapak Ibu sekalian bahwa jika sesuatu itu punya nilai lebih, tetapi kemudian nilai lebih tersebut itu bukan merupakan sesuatu yang menyempurnakan dia maka tidak dianggap sebagai suatu kelebihan maksudnya taruhlah misalnya nilai lebihnya itu dari sisi eh, besar yang ini agak besar yang ini eh, tidak terlalu besar nah itu kan besar itu kan adalah ziyadah nilai lebih tetapi laisa likamali syai bukan untuk menyempurnakan ini jadi yang seperti ini tidak layak dikatakan punya kelebihan terhadap yang yang ini karena nilai keduanya sama-sama hanya satu yaitu sama-sama digunakan untuk menulis beda yang tadi nilai lebihnya adalah ada tambahan ziyadah yaitu menghapus dan itu menyempurnakan kekurangan dia sebagai pensil yang hanya digunakan untuk menulis maka dia dikatakan melebihi yang satu itu nah itu yang disebut dengan fadilah atau yang disebut dengan <tuh> keistimewaan khair <tuh> Kama yukalu sebagaimana dikatakan al-farsu afdalu minal himar. Kuda itu lebih Afdol daripada himar. Lebih istimewa daripada himar. Nah, bima'na dengan makna artinya apa? Annahu bahwasanya dia kuda tersebut yushariku fil, fi hamli. Itu berkongsi dengan himar. Artinya sama-sama punya kapasitas fi hamli pada atau dari sisi kuat untuk menanggung beban. membawa muatan di pundaknya. Wa yazidu alaihi namun yazidu alaihi Paros itu melebihi ke atasnya ke atas himar bi quwatil karri wal farri dengan kekuatan al karri menerjang uh, musuh di medan perang wal farri dan begitu juga lari ketika dalam keadaan genting. Berbeda dengan himar, himar tidak bisa digunakan untuk berperang karena dia tidak punya potensi uh, untuk menerjang ganas ketika tuannya bertempur di medan perang dan begitu juga melarikan diri ketika dalam keadaan genting, beda dengan kuda nah, eh, ini eh, eh, nilai tambah daripada kuda tersebut, ziadahnya dari sisi Al-Qarri wal-Farri itu apalagi, wa syiddatil adu dan kencang dalam berlari, kurang lebih seperti itu maupunnya, wa husni surati dan bagus bentuknya, ya kuda agak tinggi sedikit, agak ideal posturnya, beda dengan himar agak, agak pendek, gemuk, nah itu kan merupakan eh, suatu kelebihan ya bagi si kuda itu. Nah, fala furida himarun andai kata andai kata dianggap si imar itu ikhtas bi salatin. Dia terkhusus, dia puny punya ciri khas yang tidak ada pada kuda, salatin zaidah, daging yang berlebihan. Maksudnya salatin zaidah dari sisi badannya dia agak gemuk misalnya, agak besar. Lamma innahu afdal, maka tidak bisa dikatakan bahwa dia lebih afdal daripada kuda. Kenapa? Ya itu tadi karena apa? Sisi sisi postur tubuh besar kecilnya itu terkait dengan himar dan kuda itu merupakan bukan penyempurna bagi bagi salah satu keduanya justru malah kekurangan. Lianna tilka karena sesungguhnya demikian itu artinya sal ahzaidah itu ya, agak gemuk itu ziyadatun fil jismi itu merupakan tambahan memang Filjismi dari sisi tubuh, dari sisi fisiknya, Wanuksono film makna, tetapi merupakan satu kekurangan film makna secara makna, secara zohiriah, secara raga memang itu merupakan suatu lebih, ya, merupakan suatu yang lebih, tetapi kalau secara makna, dalam artian secara maknawi yang di luar dari batas fisik itu merupakan sesuatu kekurangan. Walisat minal kalamali dan itu bukan termasuk daripada kesempurnaan kata Imam Al Ghazali rahimahullah taala. Bisain pada sesuatu, ya dia bukan sesuatu kesempurnaan pada sesuatu. Termasuklah dalam kasus tadi adalah himar itu. Okay. Wal hayawanu, adapun hewan itu matlubun lima nahu yang dituntut lima nahu wasifatihi wasifatihi lali jismi yang namanya hewan kata Imam Al Ghazali rahimahullah taala yang dituntut darinya adalah untuk maknawiyahnya, untuk maknanya dan sifatnya bukan untuk jisimnya, untuk postur tubuhnya. Nah, dan kasus kuda himar tadi itu jadi yang dituntut dari keduanya itu sebenarnya adalah maknawiyahnya dalam arti yang, yang di luar daripada batas fisik, manfaat yang bisa ditimbulkan. Nah itu maksudnya makna. Begitu juga sifatnya, misalnya ya yang ini pintar yang ini kan karena tingkat kecerdasan hewan juga beda-beda bapak ibu sekaliannya ada yang sifatnya agak pintar ada juga yang sifatnya agak eh, tidak penurut dan lain sebagainya jadi untuk yang hewan terkait dengan himar dan kuda tadi ini yang dituntut itu adalah makna wiyahnya dan sifatnya bukan posturnya Tahada, jika okay. engkau <tuh> mengetahui ini lam yakhfa alayka maka tidak berlindung lagi ke atas engkau annal ilma bahwasanya ilmu itu fadilatun merupakan suatu kesemaan, keistimewaan jadi gambaran tadi kalau kita sudah pahami betul kita sudah jamkan maka secara tidak langsung kita akan tahu bahwasanya ilmu itu merupakan suatu keistimewaan kalau kita kemudian kaitkan kepada ilmu maka kita akan sadar dengan sendirinya bahwa ilmu itu merupakan suatu keistimewaan in akhadztahu bil idafati ila sairil ausafi jika kita ambil ilmu tersebut kemudian kita bandingkan dengan sifat-sifat yang lain ya misalnya orang itu ada ada tinggi ya ada yang putih ada yang hitam ada yang pendek itu kan merupakan satu sifat ada juga yang pintar ada yang cerdas ada yang berilmu ada yang jahil Nah, jika ilmu ini kemudian kita bandingkan dengan semua sifat-sifat tinggi, rendah, putih, cantik, elok dan lain sebagainya, maka kita akan sampai pada satu kesimpulan bahawa ilmu itu memang mempunyai padilah. Ilmu itu punya keistimewaan berbanding sifat-sifat yang lain. Kamaan dalil farosi, sebagaimana bagi kuda itu merupakan suatu keistimewaan. Ya, in akhaz tahu jika engkau mengambilnya, bil idofati ilasa hayawanat hayawanati, jika engkau mengambilnya dengan menyandarkan kepada semua hewan-hewan yang lain, maka kita akan menemukan bahawa kuda itu lebih istimewa daripada daripada yang lainnya. Bal, bahkan syiddatul adwi, ya, ya, kekuatan berlari, itu, ya, kencang dalam berlari, itu merupakan keistimewaan fil farsi pada pada seekor kuda, walaysat padilatun alal itlaq, tetapi itu bukan keistimewaan secara mutlak. Jadi, Al-Imam Al-Ghazali walaupun dia mengutip perbandingan antara Fadilah ilmu dengan contoh kasus kuda tadi beliau ingin menggaris bawahi di sini seakan-akan menggaris bawahi perbandingan tersebut kata beliau bahawa eh, kekuatan berlari, berlari pada kuda itu itu merupakan suatu kelebihan yang menjadi ciri khas dia berbanding hewan-hewan yang lain maka kuda itu adalah Fadilah dari sisi itu tetapi itu bukan fadilah bukan keistimewaan secara mutlak artinya itu masih masih belum mutlak ya sedangkan ilmu pengetahuan kita sudah bisa tebak beliau ingin memposisikan uh, perbandingan ilmu pengetahuan dengan kuda ini dengan melebihkan sedikit uh, kehebatan daripada ilmu pengetahuan itu nah bahasa langsungnya kurang lebih seperti ini walaupun begitu keistimewaan kuda itu ternyata masih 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 lemah ya keistimewaan kuda itu masih bisa di, masih agak di bawah ya kenapa karena kekuatan berlari yang ada pada kuda itu ternyata tidak mutlak yang merupakan keistimewaannya itu ternyata itu tidak mutlak beda dengan ilmu ilmu itu keistimewaannya ya mutlak dari segala dari segala sisi nah eh, itu sebenarnya yang ingin ditekankan oleh beliau dalam bagian pada bagian ini Walam <tuh> ketahuilah ya eh, mana tadi wal ilmu dan ilmu itu fadilatun fi dzatihi itu istimewa pada zatnya dirinya ilmu pengetahuan itu merupakan suatu keistimewaan wa alal itlaqi min ghairi idafatin tanpa disandarkan kepada yang lain artinya esensinya ilmu pengetahuan itu itu mulia itu istimewa secara secara mutlak nah kuda itu keistimewaan dia bukan kudanya itu tetapi yang membuat dia istimewa itu adalah sifat-sifat yang ada pada kuda tersebut. Salah satunya kencang berlari, itu yang dicontohkan tadi Alimah Malugala. Tetapi ilmu itu, tidak. Ilmu itu tanpa kita sandarkan kepada sifat-sifat yang lainnya, itu sudah fadilah, itu sudah istimewa. Belum lagi kita berbicara tentang fadil, ilmu itu diamalkan, ilmu itu disebarkan, itu tambah istimewa kalau seperti itu. Dengan men menyampingkan sifat-sifat yang lain kita lihat ilmu itu saja itu sudah istimewa sudah istimewa sekali kurang lebih seperti itu beda dengan kuda kata ilmu Al-Ghazali kuda itu keistimewaannya terletak pada tadi misalnya kuat berlari uh, menerjang di medan perang dan seterusnya khair <tuh> uh, mana tadi menggeri idapatin ya fa innahu wasfu kamalillah subhanahu wa taala karena sesungguhnya ilmu tersebut adalah sifat kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala wa bihi dan dengannya dengan ilmu tersebut syarafal masyarufal malaikatu ya Mulialah para malaikat karena ilmu maka malaikat mulia mulia wal anbiya dan uh, para nabi juga seperti itu balil kayisu minal khayli khairu minal bali nah, bahkan atau akan tetapi al kayisu minal khayli ya, yang cerdas daripada kuda khairu minal bali itu masih lebih baik daripada al balik yang yang bodoh ya, ya, yang apa ya bebal ini al balik yang tidak mau menurut ya kalau kalau diajak untuk berjalan tidak mau membangkang diajak untuk berhenti tidak mau itu disebut dengan al balid kurang lebih seperti itu jadi yang agak cerdas penurut Al-Qais itu dari kuda lebih baik daripada Al-Balik dalam arti yang maksudnya adalah dalam kuda pencontohan kuda tari terkait keistimewaan-keistimewaan itu ternyata di dalamnya itu masih masih ada pemilah milahannya masih terbagi keistimewaan itu dalam artian ada yang mulia ada yang tidak mulia dalam sifat paros itu Sementara kalau dalam ilmu tidak ada yang seperti itu. Pokoknya ilmu itu tidak ada dibilang uh, ini lebih mulia ini tidak. Pokoknya yang namanya zatnya ilmu itu itu sudah itu sudah istimewa. Uh, mana tadi wahyapadilatun uh, alal itlag menggairi Ya. Yeah. Maka dia ilmu tersebut adalah istimewa alal itlak ya, uh, secara mutlak menggoyri idopatin tanpa kita harus sandarkan kepada kepada yang lain. Wa alam, uh, ketahuilah kata Imam Al Ghazali an-nashay bahwasanya sesuatu an-nafisa yang berharga al-marhu babihi yang diharapkan padanya yang diinginkan yang diincar yang dicari yang kosimu ilama yutlabu digoyrihi itu terbagi kepada yang dituntut ligoirihi untuk selainnya wa ila ma yutlabu li dan kepada apa yang dituntut li untuk zatnya wa ila ma yutlabu li ghairihi wa li jami'an dan kepada apa yang dituntut li ghairihi untuk, untuk selainnya wa li dan untuk zatnya dirinya jami'an secara uh, kes, kesemuanya jadi sesuatu kata beliau yang dituntut itu yang diharapkan atau yang diincar itu itu statusnya terbagi ada yang dia dituntut untuk yang selain dia. Artinya bukan karena dianya kita menc mencari dia, tetapi karena sarana kepada yang lain. Artinya inti kita mencari dia adalah karena selain daripada dia. Yang kedua adalah eh, kepada apa yang dituntut li zatihi. Eh, untuk zatnya memang eh, dia betul yang ditargetkan itu. Zatnya betulang yang kita yang kita inginkan itu, bukan karena unsur lain, kurang lebih seperti itu. Itu yang kedua, kemudian yang ketiga, kepada yang dituntut, kedua-duanya ya, dia ditujari, dia diharapkan, dia diinginkan, karena memang kita mengharapkan dia, dan dia juga bisa menjadi sarana kepada yang lain. Artinya, tujuan kita mencari dia untuk yang lain, kurang lebih seperti itu. Oke, okay. <tuh> nah, umpama utilabulizati, adapun yang dituntut, lihat untuk zatnya, dirinya, betul-betul dirinya yang kita inginkan, asyrafu As itu lebih. mulia wa afdalu dan lebih istimewa lebih afdal mimma yutlabu li ghairihi dari apa yang ia dituntut untuk selain diri yang dirinya okey wal matlubu li ghairihi ad-darahim nah di sini contohnya ya wal matlubu li ghairihi dan yang dituntut untuk yang selainnya ya, bukan dirinya yang kita inginkan adalah dirham wad dananir dan juga dinar ya uanglah bahasa kita sekarang Fa innahuma karena sesungguhnya keduanya dirham dan dinar itu adalah hajaroni itu adalah dua batu ya kurang lebih seperti itu ya karena memang kan dinar dan dirham emas dan perak itu kan dari bahan tambang ya ya tidak ada bedanya dia dengan tanah dengan bebatuan la manfaat lahum ya tidak ada manfaat bagi keduanya sama saja sumbernya memang dari sana dari batu walaula anallaha subhanahu wa taala andai kata bukan Allah Subhanahu wa taala itu yassara qada al-hajati bihima memudahkan eh, terkabulnya hajat kebutuhan artinya kita berhajat Allah letakkan hajat manusia itu pada emas dan perak eh, pada uang nah eh, bihima terhadap la kana maka adalah keduanya wal hasba dan kerikil-kerikil ya berbatuang uang, ma sahabati wahidatin wahidatin itu pada satu posisi yang sama jadi hanya karena Allah Subhanahu wa taala letakkan hajat dan keperluan manusia di dunia ini kepada uang, kepada dinar dan dirham, maka atas dasar itulah kemudian dia dia menjadi eh, afdal ya, punya nilai lebih. Nah, tetapi kalau andai kata Allah tidak letakkan hajat keman, eh, hajat manusia kepada keduanya, hajat hambanya kepada keduanya, maka sebenarnya emas dan perak itu dengan bebatuan yang lain itu sama saja statusnya. Okay. Walladhi uh, yutlabu <tuh> dan ada pun yang dituntut li bagi zatnya, dirinya, betul yang kita inginkan. Fasa'adatu fil akhirah. yaitu kebahagiaan di akhirat. Nah, itu yang disebut ma'ayut labu li dhatihi. Kebahagiaan di akhirat itu sendiri yang kita inginkan. Itu waladzatun nazri li ta'ala. Dan E, kenikmatan dalam memandang wajah Allah Subhanahu wa taala di dalam di dalam surga. Memang itu betul yang kita inginkan. Tujuan akhir kurang lebih seperti ini. memang itu itu betul yang kita inginkan. Okey itu yang maksudnya yutlabu li zati. Wallazi yutlabu li wa li ghairihi adapun yang dicari li bagi zatnya wa li ghairi dan bagi yang selainnya fakasalama fakasalamatil badan. Nah, seperti keselamatan badan keselamatan tubuh kita ini. Nah, fa inna Salamatar rijli karena sesungguhnya keselamatan kaki, salamatur rijli keselamatan kaki ini masalan umpamanya. Matlubatun itu dituntut min haisu dari sisi dia dituntut inna ha dia merupakan salamatul lil badan keselamatan badan anil alami daripada sakin. Jadi kita tidak mau kaki kita misalnya terluka Kenapa? Karena kalau terluka, maka badan kita juga kesakitan. Kurang lebih seperti itu. Maka, menjaga kaki itu, artinya tidak mau terluka itu, menjaga kaki itu, itulah yang dituntut. Ya, dia betul yang kita tuntut itu. Nah, tetapi kemudian, tidak hanya sampai sebatas itu. Jadi, kita tidak mau kaki kita terluka, itu yang kita tuntut. Itu yang semuanya Lizati. Agar supaya badan kita tidak merasa sakit, itu maksudnya Ligoyurhi. Oke, okay. <tuh> dua dobatun dan di kaki ini keselamatan kaki ini dituntut juga lil mashibiha untuk dipakai untuk berjalan keselamatan kaki ini dituntut untuk dipakai berjalan wat tawasulu ilal maari biwal hajati dan untuk menyampaikan kita kepada tujuan wal hajati dan hajat-hajat e, yang kita inginkan dengan menggunakan sarana kaki Quran lebih seperti itu. Selanjutnya wa bihadzal i'tibari dan dengan penggambaran yang seperti ini tadi kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala. Idza nazarta ila al-ilmi jika engkau melihat kepada ilmu, ra'aitahu ladidan, maka engkau akan melihat dia itu sangat nikmat sekali. Jika kita lihat ilmu itu, kita uh, alami ilmu itu, maka kita akan merasakan nikmat fi di pada dirinya pada ilmu itu sendiri ketika kita mengetahui sesuatu yang kita tidak ketahui misalnya itu melahirkan kenikmatan tersendiri nah itu yang disebut dengan ladib pinapsihi berarti fayakunu makluban lidati berarti status ilmu kalau begitu adalah statusnya yang dituntut datnya dirinya ilmu tersebut karena memang dia nikmat wa wajadta wasilatan ila daril akhirah. Nah, di samping itu engkau akan temukan juga ilmu itu wasilah sebagai penghubung ila daril akhirah kepada tempat akhirat. Wa sa'adatiha dan kebahagiaan akhirat. Wa dan merupakan penyampai, penghubung kurang lebih sama dengan wasilah. Ilal kurbi sarana, ilal kurbi untuk dekat minallahi kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Ya wala yatawassalu ilaihi illa bi dan tidak akan sampai kepada Allah Subhanahu wa taala kecuali bihi dengannya dengan ilmu pengetahuan tersebut berarti kita bisa tarik kesimpulan bahawa ilmu itu matlubatun li zatihi wa matlubatun li jadi tuntut dirinya dirinya dituntut dan dia dituntut untuk yang yang lain untuk tujuan lain ke wa a'zamul asya'i rutbatan yang paling besarnya sesuatu itu tingkatnya martabahnya bi hakil adami pada haknya anak cucu Adam manusia as sa'adatul abadiyah yaitu kebahagiaan yang kekal nah ha, yaitu akhirat tentunya wa afdalul asya' dan paling afdolnya sesuatu paling istimewanya sesuatu ya adalah ma huwa wasilatun ilaiha yaitu apa yang bisa menghubungkan kepadanya kepada kebahagiaan yang kekal di akhirat itu wala yatawassala ilaiha illa bil ilmi dan tidak akan bisa disampaikan kepada kebahagiaan akhirat itu illa bil ilmi kecuali tentunya dengan ilmu pengetahuan wal amal dan juga tentunya dengan pengamalan okey wala yatawassalu ilal amal dan tidak bisa disampaikan kepada amal sekarang kita mau berbicara berarti ya, bil ilmi wal amal berarti ada dua di sini ilmu dan amal. Nah, berarti kalau begitu seakan-akan uh, ada saingannya ilmu. Oke. Okay. Berarti kalau tidak ada saingannya kan seakan-akan tidak istimewa kurang lebih seperti itu. Wala yatawassala ilal amal dan tidak akan sampai kepada pengamalan illa bil ilmi tentu kecuali dengan ilmu. Bikayfiatil amal akan tata cara beramal tersebut. Nah, jadi jadi ujung-ujungnya juga ilmu ujung-ujungnya juga ilmu jadi seakan-akan di sini tadi illa bil ilmi wal amal ya, seakan-akan uh, ilmu itu punya saingan dalam hal keistimewaan memasukkan kita kepada uh, sa'adatul abadiyah apa saingannya amal karena digandeng di jadi dua ilmu dan amal seakan-akan seperti itu kemudian Imam Al al-Ghazali melanjutkan uh, kata beliau dan tidak akan sampai kepada amal itu kecuali dengan ilmu jadi ujung-ujungnya ilmu jadi amal itu hanya, hanya uh, pengikut ya, hanya di bawah tetap itu keistimewaan ilmu melebihi daripada amal itu. Illa bil ilmi kecuali dengan ilmu, bikaifiyatil amal dengan tata cara beramal, makanya wajar kalau ilmu itu fadilah mutlak, kurang lebih seperti itu. Fa sa'adati fid dunya. Nah, uh, fa sa'adati fid dunya, asal ada asal kebahagiaan di dunia itu asalnya ya wal akhirah di dunia dan akhirat itu huwa al ilmu iaitu dengan ilmu pengetahuan wa idzan kalau begitu kata Imam Al-Ghazali wa idzan kalau begitu kata Imam Al-Ghazali fahua maka dia ilmu itu idzan kalau begitu afdalul amal itu yang paling afdalnya amalan ya jelas ujung ujungnya juga kan amalan wa kaifa la bagaimana bisa tidak kata Imam Al-Ghazali wa qad tu'rafu fadilatu syai' al-dhon bi samrati karena sesungguhnya bagaimana tidak wa qad tu'rafu sesungguhnya diketahui keistimewaan sesuatu itu juga bi syarafi samrati akan dengan keistimewaan buahnya hasilnya sesuatu itu dia bernilai dia istimewa itu bisa dinilai sesuatu itu dia istimewa bisa dinilai dari buahnya dari hasil yang muncul kemudian dilahirkan itu nah wa <tuh> arafta dan engkau sudah tahu anna samratal ilmi bahwasanya buah daripada ilmu pengetahuan itu adalah al mir rabbil al alamin yaitu dekat daripada Tuhan semesta alam dekat kepada Tuhan semesta alam nah ini kan luar biasa buahnya dekat kepada Tuhan semesta alam nah otomatis apa yang di, buahnya ini otomatis ya pohonnya ya jelas istimewa dalam artian di sini adalah al ilmu wal il il min rabbil alamin wal iltihaku wal iltihaku bi ufuqil malaika dan al iltihan ya, bergabung bi ufuqil malaika ta, malaikah dengan kelompok para malaikat ya, artinya seposisi diposisikan sekelompok dengan bergabung dengan kelompok para para malaikat itu buahnya wa muqaranatul malail ala dan berdampingan bersama dengan penghuni al-a'la penghuni-penghuni yang di atas maksudnya para malaikat malaikat yang diciptakan Allah Subhanahu wa taala yang ada di atas langit nah itu e, merupakan buah ini merupakan buah daripada yang ilmu pengetahuan dan buah ini mengindikasikan bahwa pohonnya itu luar biasa sekali dalam artian ilmu pengetahuan hadafil akhirah kata Imam Al-Ghazali ini di akhirat buahnya seperti ini untuk akhirat amma wa amma fi dunya adapun buah ilmu itu di dunia fal izzu yaitu al izzu kemuliaan ya wal waqar dan wibawa ya. artinya disegani wa nufudzul hukmi alal muluk dan memperlakukan hukum ketetapan alal muluk ke atas para para raja artinya apa artinya bisa melakukan apa saja kepada para Para raja itu salah satu buah daripada ilmu pengetahuan. Jadi para ulama itu orang yang berilmu itu para ulama. Hanya mereka yang bisa mengatur pemerintah. Hanya mereka yang didengarkan perkataan mereka oleh pemerintah. Ada yang jadi penasehat kalau pada zaman zaman dahulu ya. Kemarin juga kita temukan riwayat eh, daripada salah seorang tabi, ya, salah <tuh> seorang tabi, ya. Yang dimerdekakan oleh tuannya, kemudian dia setelah dimerdekakan itu bingung mau memilih pekerjaan apa, apakah tetap ikut sama mantan tuannya, ataukah dia harus bekerja atau bagaimana? Kemudian pilihannya jatuh untuk menuntut ilmu pengetahuan. Nah, ketika dia berhasil dalam arti yang menjadi orang alim, tidak cukup satu tahun lamanya dalam riwayat tersebut, kemudian Raja Madinah, Khalifah Madinah pada saat itu datang mengunjungi mengunjungi beliau. Ya, karena sudah jadi orang hebat, sudah jadi ulama. Ya, dulunya budak, tiba-tiba menjadi ulama. Namun, karena dia orang yang disegani, tokoh agama yang disegani, jadi dia punya otoritas. Punya otoritas dalam bersikap. Termasuk salah satu sikap atau al-hukmu. Ini dia. Ya, Nufuzul-hukmi. Sikap yang dia terapkan pada saat dia mau dikunjungi oleh khalifah tersebut apa dia? dia tidak izinkan khalifah tersebut untuk menemui dirinya, nah ini yang disebut nufudul hukmi alal muluk yang bisa memberikan uh, ketetapan, biasanya kan raja yang melarang datang, menyuruh orang begini, mengizinkan orang datang, melarang orang datang menyuruh orang begini, kan nufudul hukmi itu biasanya raja tapi orang berilmu juga ternyata justru bukan cuma nufud ilmunya kepada Jamaahnya kepada masyarakat sekitarnya tetapi hatta kepada raja hukumnya juga itu nufus ketetapannya juga itu bisa berlaku. Ya waluzumul ihtirami fitiba dan e, luzum al -ihtiram. kemudian buahnya juga di akhirat buah ilmu itu adalah luzumul ehtiram e, senantiasa dimuliakan fitiba e, itu pada tabiat e, umumnya manusia jadi orang berilmu itu itu tabiat manusia itu memang memuliakan mereka lah. Hatta orang yang <laughs> preman sekalipun. Jadi itu sudah menjadi tabiat. Kalau ada orang yang ulama atau orang ahli, pasti biasanya tabiat orang-orang lain. Itu pasti akan memuliakan mereka. Orang-orang kasar dan lain sebagainya. Hatta bahkan kata Imam Ghazali, Inna at turki. Sesungguhnya orang-orang, orang-orang, Uh, kolotnya Turki artinya ini Agbia ini orang-orang kayak premannya lah kurang lebih seperti itu orang yang keras sekali pembangkangan tidak berpendidikan itu disebut dengan Agbia Turki wajalah Arab dan orang-orang kasarnya Arab itu Yusodifuna tiba mereka menemukan tabiat mereka majabulatan itu ter, ter terpitrah yaitu maksudnya majabulah terpitrah alat tau kiri atas memuliakan syuyukhihim ketua-ketua eh, mereka ya syuyukh mereka masyayikh mereka artinya tokoh-tokoh masyarakat mereka ya kenapa li ikhtisasihim bimazidi ilmin karena keistimewaan mereka atau khususiah mereka bimazidi ilmin dengan tambahan ilmu pengetahuan tokoh mereka ini tokoh masyarakat mereka orang-orang Arab yang kolot yang kasar dan lain sebagainya itu itu mempunyai nilai lebih dari sisi mereka punya pengetahuan yang luas. Karena memang rata-rata yang ditokohkan pada zaman-zaman dahulu itu adalah mereka yang punya nilai lebih dari sisi pengetahuan. Tak terselah pengetahuan atau apa pengetahuan jahiliyah yang jelasnya yang jelasnya yang ingin ditekankan oleh Al-Imam Al-Ghazali di sini adalah adalah sekasar-kasar apapun orang, seprimitif-primitif -primitif apapun orang, setidak berpendidikan apapun orang itu tetap tabiat mereka itu kalau ada orang yang lebih di tengah mereka maka mereka pasti akan muliakan. Dan ini sudah terbukti, sudah terbukti pada orang-orang Turki, orang-orang Arab yang keras itu mereka walaupun jahiliyah mereka tetap memuliakan tuan mereka atau tokoh masyarakat mereka karena mereka berilmu. Okay. Uh, li ikhtisasihim bi mazidi ilmin uh, karena keistimewaan mereka tokoh masyarakat mereka dengan uh, adanya tambahan ilmu ya mazidi ilmu uh, pengetahuan yang lebih Mustafa di minat tajribah yang bisa diambil ya uh, dipelajari minat tajribah daripada pengalaman ya pengalaman pengalaman orang-orang dahulu rata-rata seperti itu oke okay. Balil bahimatu akan bahkan hewan kata Imam Al Ghazali bitobai bitobaiha dengan tabiatnya hewan tersebut tuak kirul insana itu bahkan memuliakan manusia liciuriha bitamizil insan karena perasaan hewan itu yang merasakan bitamizil insan dengan bedanya manusia dengan dia sebagai hewan ya bikamali muja mujawizil dengan kesempurnaan yang melampaui derajat mereka itu hewan itu jadi hewan saja tabiat hewan itu masih menyegani manusia masih menghormati manusia karena hewan itu sadar betul bahwa manusia itu punya nilai lebih dari sisi derajat dengan mereka uh, makanya jangan heran banyak hewan-hewan yang setia kepada tuannya ada yang pintar ada yang ikut arahan tuannya Itu wajar, karena memang hewan e, dipitrahi, kurang lebih seperti itu, untuk memuliakan yang melebihi statusnya dari hewan tersebut, dari mereka, yaitu manusia. Bahkan, ada yang yang cerita-cerita yang atau kisah-kisahnya, misalnya Abu, Abu, Abu Hasan Az-Zahid yang masyur kita dengar, e, dengan Ibnu Tulun sebagai raja atau khalifah, atau sebagai raja yang diktator di Mesir pada saat itu, jadi ketika... Abdul Hasan ini dimasukkan ke dalam kandang singa untuk dibunuh karena selalu menentang pemerintah, menentang raja. Nah, pada saat itu pemandangan yang luar biasa kemudian muncul. Apa dia? Justru singa tersebut tidak memangsa eh, si ulama Abdul Hasan Az-Zahid ini tetapi justru ya menjilat-jilatnya saja seperti itu mencium-ciumnya karena dia tahu bahwa yang di depannya ini bukan orang sembarang, orang berilmu kurang lebih seperti itu. Nah, eh, Kemudian ditanya setelah itu orang herang termasuk sang raja. Kemudian dipanggil ditanya pada saat itu itu lanjutan ceritanya ya. Dipanggil kemudian ditanya kenapa bagaimana perasaanmu ketika engkau itu berhadapan dengan singa yang lapar? Apakah kemudian kamu takut, gemetar dan bagaimana? Abu Hasan Az-Zahid kemudian menjawab mengatakan begini perasaan saya biasa-biasa saja tidak takut dan baga dan bagaimana bagaimana justru yang yang saya pikirkan pada saat itu apakah lidahnya apakah ludahnya itu liurnya itu ya. apakah liurnya itu itu najis atau tidak justru dia berpikir berpikir pikir dia berpikir pada saat itu pikiran agama bukan pikiran takut dia pikiran ini statusnya najis enggak atau tidak justru yang begitu yang dipikirkan Kemudian raja tersebut bertanya, kenapa bisa peristiwanya seperti itu? Singa lapar pun tidak memangsa engkau, kata dia. Yang menahan dia untuk melakukan kebuasan dia kepada aku adalah Allah Subhanahu SWT. Akhirnya dia bacakan pada saat itu ayat, sesuai dengan ayat yang mengatakan, Alaysallahu bikafin abdah. Alaihissallahu bikafin abdah, bukankah Allah itu yang mencukupi hambanya? Kurang lebih seperti itu. Cerita lanjutannya ya. Okey, ya ini Kembali, jadi eh, hewan saja kata Imam Al-Ghazali secara tabi'i itu memuliakan manusia karena eh, ia merasakan perbedaan manusia dengan kesempurnaan yang melebihi daripada derajatnya, derajat mereka ini hewan. Hadhi Fadilatul Ilmi Mutlakon. Nah, inilah keistimewaan ilmu secara mutlak. Okey, uh, ya sampai di situ saja dulu ya. Kayaknya ini sudah panjang sekali. Kita lanjutkan pada pertemuan eh, yang akan datang. Haza billahi Terima kasih atas segala perhatian. Dan mohon maaf atas segala kekurangan. Sama-sama kita memperbaiki diri dalam kajian ini dari semua sisi ya, uh, bacaan, sisi, sisi pemaknaan dan sisi, sisi pengamalan. Semoga Allah memberikan uh, taufiknya kepada kita semua. Hada billahi Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.